Kha Siangtho taktakte pen maw a tatna uh a kithei hi ei. Ken kamtuam pau bang ngah pak het lo. Ka ngah pak lohna pen kamtuam pau a ngahte biakinn sungah dedededededededet cinah ak tawh phun mahmah banginah hi mahmah lo, puak zaizai kei. Innah ka heh suak lua, kei ka luak suak. Tua hi tak ciah ken 97 kum dong kamtuam pau deih lo a sianga. A hiang bang le bang le thu khat panin hih kamtuam pau ngah a, a gamtatna in a cin lo te enin Kha Siangtho letsong ken ngah kei leng kei a sum hi ding kaih takteh ci-in ken tuate tungah kinga nawn loinah kei le kei inah thu ka nget a leh Kalmel mualah Kawlpi ah maw ka kah unah ngah inginah hamphat lawh ing. Bangbang ahi zonginah kha man lote le kha cinapi a ut banga a gamtate hangin tampi tak hi picin nang pen hong khak thei hi. Kidawm mahmah inah kidawm ci kei ni, picing inah om hithiat leng i gamtatna tawh lak leng mite mahmah phatuam zaw hi ci zong hong gen nuam ing. In a lamna a dianna a hoih lua hi. A hiang i lam i dian mah bangin i lungtang zong hoihsak leng hi lel mawk lo maw guai ci mah. Pasal zonzia maw, ken Sia Khai Sia ni cih mah banga kei zong pasal nei dinga ka kigin a kipat, ka kigin a kipat ka cih takteh pasal nei ning cih ka lungsim sungah a om a kipat maw, Topa kiangah thu ka nget pen, Topa aw, kei ka pa si baih e, ka sanggam pasal zong hong nusia baih e tak cianga ko innkuan sungah pasal muan ding om lo. Topa, muan miat daw yauh cia ci ni maw. Pa banga ka muan theih ding, u banga ka neih theih ding, kei pasal ding bek hi lo, ka innkuan bup a ka pasal ding ahih maninah tua ka muan theih ding hong pia in, nangmah na ka sep tak ciangin zong hong khaktan lo ding maw, ka sep nopna banga mah tawh ka sep khoppih ding hong pia in cih pen kum 8 ka nget tak cianginah siapa tawh Topa na hong musak. Hong kimusak bek tham loinah tua laitakin zong bang hiam cih leh ko i zatlan zong gen ning ei, siapan zong ama lampang a gen nop leng gen hen la maw. Ko pen zatlan khong a maimai in kigen kei. Bonus. Tuni pen bonus ni ci dan hi. Amen. Kha lam khamuanna maw. Ken hong dawng ning ei, kha lam khamuanna i neih lam pen bang lamah bang tawh kithei hiam cih leh i sung lam tetti maw. I sung lam tetti cih tak cianginah vantung i tun nai lo hanga i tun ding lam tisia lua maw. Tisia mahmah hi cih pen tun gentehna in hiah i cih mah banginah tu laitak biakinn ah om gimgem tek i ve maw. I inn i cih lian tak cianga i mitkha inah mah tawh bawl thei in i tun nading, bang ci ding ia, ka laisai ka inn ka tung mawk tam maw, ka inn a koi lampang ahi tam maw, ka koi ci lut tam maw ci a kibuai lo e maw. Tua dan mah in vantungah maw, Jesu lampi ah a tawnte pen Pa kiang tung takpi ding ahi lam pen a sung lamah khamuanna maw, sung lam tetti om hi. Tua ahih maninah na sungah tuni dong ciang tetti a om theih nai kei a khamuanna na neih kei leh maw, thu ngen inla Kha Siangtho aw ka sung lamah maw, kha tetti maw, khamuanna hong lakin ka tel theih dingin hong kilak in, tua a nei nai lo ka hih leh zong maw, ka lungsim sungah hong gen inla, a hawm lai mah tawh, a hawm lai sung teng mah tawh ci mai lehang, Topa nei takpi ka hiam, nei takpi lo ka hiam cih maw, ka tel theih nadingin hong lakin ci-in tua daninah thu ngen lehang i Topa pen a nungta hin maw, Kha Siangtho pen ei tawh hong omkhawm den hin, en i muh loh man bek ahih tak cianga aman i tel dinginah hong lak thei mahmah hi cih tua kei lampang pan dawn ning ei. Kiceng mate. Paisak pahpah dih maw. Kha Siangtho lawnna koici kiphawk? Gentehna Kha Siangtho in hong lawn i cih pen en koi dana phawk, koi dana thei thei, kifeel thei ci mai ni. Pawlkhatte in Kha Siangtho in hong lawng ci-in tua pen amau lawng ngei lo khawng zaw hi tam maw? A lawn dan zong phawk kha lo hi tam. Tua khat a theina om hi in ci. Aw, Kha Siangtho lawnna in siapan zong a phi hong gen inah Kha Siangtho in hong lawn le ei kitel pen e maw? Tua ciang Kha Siangtho nasep pen min gen le zong ki-um lo. Ci ziau ni, i mai tektek ah zong kimu le hai vai kisa mahmah e. A hiang i bual taktak le kithei pan maw. Tua khat hong gen ning. Tua ciang kei bang a tamzaw Kha Siangtho in hong lawng cih ciang hong hopih thei, tua pan nasepna khong bang a kei bang nunglam ka sep bang pen a nop mahmah hi in tu hithiat. Thu khong ngen kawmkawm leng khat veivei ka pum khong ling vatvat thei, khong vot dekdak vat thei, tua ciang bel feel mahmah thei ing maw. In tua ciang pawlkhat in bel a telkhialh theihna hi, ei i emotion ci ni in ah, i lungsim ah i khansana khong tawh la khong khat tawh a kituah ciang i khasiatna khong bel Kha Siangtho lawnna kisa thei. In ah a tamzaw pen ei mi worship sung khong zong a tua dan kisa, a kisa thei dekdek om ci mai ni maw. Ei pen haksa kisa lua in ah, tua pan a mi hehpihhuai la, Topa Jesu itna hehpihhuai la khong a kisak ciang a i kah khong suak e, ei khansa chet khong tua na kituak kha in, tua pen Kha Siangtho lawnna zong kisa kha thei in ah, kikhen bangci dia kigawm thei pahpah maw. In ah Kha Siangtho in hong lawn ciang pen en kitel in ah bang lo hiam khat i sungah kitel mahmah ci ziau ni, den a pianthakna mah tawh kibang in cin maw. Kei tungtawn bang hi leh Pasian in hong lawn ciang ahi zong, ka nuntakna hih kiho laitak ci ni, Kha Siangtho tawh kiho laitak kitel ngiat ci ni maw, ka khut khong hong hik, ahih kei ka ci khong hong vot dekdak cih khong hong om thei. Hong lawn lian ciang ci ni maw, lungdam siamahte in behlap in ci. Kicing. Kicing maw. I pen dotna nih hi in ah, kamtuam pau kikoici ngah thei ding ahi hiam? Nihna, Kha Siangtho hopihna kikoici theih hiam? Kamtuam pau pen Kha Siangtho letsong hi in maw. Mikim in ngah pel lo ding cihna om lo. Letsong pen mikim in ngah kem lo maw. Tua ahih manin ah, ahi zongin tua Kha Siangtho letsong pen i lunggulh mahmah leh Topa in ah maw, ngen le hang hong pia. Kei bang bel ka nget vet lo a ka ngah hi in maw. A diakdiak in ah, bang hi a, kei bang Youth with a Mission ah, 88 la, N. Seng Sang ka man tak ciang a, Youth with a Mission ah, India kah e maw. India kah in ah, ei mi sung pan bang kei a masa pen ka hi ve, kha guk kah in ah. Tua, kamtuam pau thu hong kihilh e. Hong kihilh tak ciang a kei le Nagate thum Lai Siangtho sang ong ten nial cih taka nial e maw. Um vet lo. Nial cih taka nial. Tua le ka siapa uh in ah, ei tak i kinial hangin bangmah koimah tun kei ni, a khiatna om kei inteh. Tua ahih manin ah Topa kiangah, na ki-ap, na kidawh un la, Topa aw, nang a takpi ahih leh hong pia in, nang a takpi ahih kei leh, hong phiatsak in, bang hi a, hong ngahsak ken ci-in ah, na ki-ap vo ci-in ka class uh mansak ziau ve, ko teng hang ah maw, class man in ah, tun ki-ap vo ci. Tua ciang a kei zong bangci ding hi a, ka khan sungah la ngen, ngen nuam lo, ngen a ka ngah khak ding la dah. Ka ngah bangci ding a, ka nget loh ding la, a nget loh pi a bangci ding hi a, i zing ciang a hong dot kik tak ciang a ka zuau ka phuah ding la ut lo. Tua ciang bangbang hi leh ci-in khuk din in ah, Topa, nang kiang pan hong pai lian ahih leh bek deih ing maw, nang kiang pan hong pai ding in ah, nong deihsak bek ahih leh deih ing ci a deih tak a, ki-ap leh ka pau lam zong thei lo. Ka pau pau, ka pau pau le kamtuam pau a ngah luan ahi nai nih sung bang pau, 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 pau in tel vet lo. Bang a thu zong thei vet lo. A hiang nai nih sung peuhmah ka ci ka sa tawh khuk din zo lo ding ka hi ve maw. A hiang tua pan ka ngah a kipat in ah Topa lawnna ci mai ni maw. A lamdang pi in ah den a dotna nihna tawh a kisai mah tawh Kha Siangtho hopihna cihte khawng kamtuam pan ngah i ngei kei a, tua bel kei experience hi ei. In ka tel loh tampi takte pen kamtuam tawh pau leng, bangci a kamtuam tawh hun tampi tak la lehang Topa in ah mi lungsim, mi sunga om thunget kisam mahmah khawng phawksak thei maw. Mi om muang khawng zong va bangci a hopih ding khawng hong musak thei. Amah kha hi maw kaih tak ciang a, a kisam mahmah pen Topa in ah ei sungah hong lak thei hi cih tua kei e, a tuih cung tuang gen ning ei. Thupi thei mahmah ei guai. Hih khat leuleu pen Kha Siangtho in zu tawh kisai bang ci ahi hiam? Mi pawlkhatte in zu dawnna hangin vangam kitan lo hi ci. Kha Siangtho in zu tawh kisai bang ci ahi hiam? Ken omna Kha Siangtho in zu tawh kisai bang teng gen hiam a ci ta maw? Mi pawlkhatte in zu dawnna hangin vangam kitan lo hi ci. A cinopna bulpi a bel zu dawnna hangin vangam kitan lo. Kha Siangtho in tua genna a nei hiam a ci nuam e tam? Vangam a tan lo dingte in zu dawn lo. Vangam a zu kizang lo. Khut beng o guai. Hi mai lo ding. Ahi hi e. Cihnopna zu dawn nuam pianpian lai hi lo dia. Tua zu a dawn nop pianpian lai a leh bel vantung gam tawh na kigamla kei hi. Nai mahmah hiang tung lo maw. Laivuan na ong dektak hi. A ci. Khat dong leuleu ni le. Rapture khit ciang vangam tun theih nading pen mi khempeuh ading maw, ahih kei leh Israel-te bek? Mi khempeuh ading zong hi thei. Ahi hang inah a diakdiak inah Israel-te ading hi inah, bang hang hiam cih leh hehpihna hun bei ta ahih manin maw, tua hehpihna hun khit tak ciang inah hong kihehpih mana eite in bangmah a thuak lo hi inah, tua rapture khit tak ciangin ngawngtan ngiatngiatna tawh vangam kilei ding hi ta hi ve. Tua pen Judah mite inah Messiah a dawnkhialh manun tu laitaka Jesu pen amau Messiah sang lo maw, amau Messiah dang khat ngak lai uh ahih maninah a ngakngak uh pen a tun nawn loh lam, a thahkhialh lam uh a teltak uh ciah amau ngawngtan ngam zah donga maw, Jesu zong ngam leuleu e maw, vangam a dinga bangci dia ki-ap ngam leuleu din. Tua bang dan mahin ngawng i tan ngam velvel le bel maw, kitung veve ding. Ahi zong zei bangci ding hiam, Messiah tel mahmahte bek inah ngawng tan ngam ding ci mai ni maw. Tua dan inah ken tel ing ei, Sia Khai Sian in bang a ci tel tam maw. In kibang pian inah rapture tun ciang tun ei i teng sungah zong i veka pa vet lo ding e. Rapture om ciang maw, seihciah, ciang maw, seihciah i veka pa vet lo ding. Ahi hang tua sungah bang hiam cih leh, nang Pasian thu za khin, za khin ta piangthak lo, rapture pa lo na hih cianga phawk lian ding e. Aw, tua hun lai a kigengen hi thu ahi ve maw cin, nang na bangci dia, nang i na tikhan zawh le ahih kei leh na thuak zawh a le bel suahtak nang lampi om lai maw. Ahi hang hehpihna hi nawn lo, bang lo hiam khat, khutme a ding khutme i cih teng tung ta ding e. Tua ahih cianga tua kum 7 sungah tu laitaka na pa kei leh nang a dingah a chance a om ding. Ahi hang na thuak zawh leh, na thuak zo le thuak zo lo, na kisin nop le na khut phim tawh sun inla maw, na thuak zawh ngap le thuak zawh ngap lo kithei lel inteh. Haksa mahmah ding ka cihna hi maw tua. Ahih kei leh na khutme khawng mei tawh na hal lecin maw, a nop tuak hiam cih mate. Tua dante pawh i ut kei leh tu laitak hun a om lai-a Topa zong ding cih hi pah ei guai. Kisik ziau zong haksa sa i teh tua thuakna bel a thuak zo ding Zomite bel om lo diak ding ve maw. Khat leuleu ah Topa Jesu in Satan mawhna a maisak zo lai diam? Satan mawhna, Satan mawhna a maisak zawh loh hang nang mawhna ang maisak zo lai deih tak ciang maw? Satan a ding lunghimawh loin ei a ding lunghimawh leng mate. Amen. Satan pen amah kisik nuam lo ahih tak cianga a mawhna kimaisak thei lo. Judas Iskariot zong amah kisik lo ahih tak cianga a mawhna kimaisak lo. Tuate a thumna ah Satan pen Jesu i tatkhiat ding hi lo. Jesu tan, leitung mite tankhia dingah hong pai ma a Pasian in a khentatsa hi in, a tapa in phel kik lo. A pa cih teng bek a sem hi in, a pa khentatsa, hih Satan le a nungzuite hell khuk sung den na ning a cih pen a tapa in phel kik lo. A kitelna kua? Tua hi takteh Satan pen ei tawh kisai hi lo. Zong ei a khop ding i lunghimawh ding thupi zaw lai. Cinopna, Jesu pen Satan a ding ang tuak hi lo. Kisik khuan pia lo hi ve maw? Tuate khat hong gen lai ning ei. A limlim in maw guai, i tel dingin ah vantungmi peuhmah pen maw, Pasian in ah gupkhiat ding, tatkhiat dingah a bawl hi lo ahi. In gupkhiatna a ngah ding mite pen ci le sa tawh hong bawl ngiatte maw, tuate bek a kigumkhia thei. Tua ahih manin ah Jesu pen mi bangin hong piang hi, 100% man, 100% God i cih pen tua hang. Tua ahih manin Satan i cih mawk pen Lucifer pen vantungmi hi ven. Cika mi piang ngei ahi a maw. Tua ahih manin ah vantungmite, A taktaka Hebru lian 1 a neu 14 na en leu cin, vantung mite pen a kihonkhia ding mite i nasem ding hi ci lai zen ahi ve maw. Tua hi tak cianga vantung mite pen in ah ei pen en cih taka hong eng, bang hang hiam cih leh Mate lian 11na na en leu cin, Jesu in Johan pen numei sung pana a piang khempeuh lak panin a lian penpen hi ci. Johan thupitna nak gen, tuiphumpa Johan thupitna nak gen mahmah ahi zongin gupkhiatna a ngah a kitankhia mi khat pen vantung i tun tak ciang Johan sangin lian zaw lai ding hi ci maw. A hang bang, mihing khat gupkhiatna a ngah vantung a tung pen Johan sanga vantungah nakpi taka za lian zaw lai ding. Jesu in ah a sisan tawh a tatkhiat ahih manin maw. Johan pen bel ahih leh tua amah i mawhna, tua hun laitaka amah a kingawngtan laitaka Jesu si nai lo. Ahi zong amah pen prophet hi in maw, amah diktanna tawh vantung a tung ahi ve maw. Ahi hanga Jesu hong suah khit a eite pen bel ahih leh vantung mite in ah i late nangawn sa thei lo, hong eng cih takah hong eng cih pen amau pen sisan tawh kilei lo maw. Tua ahih manin ah vantung mi peuhmah pen Jesu gupkhiatna adingin amau sengsen ngah lo hi. Dawimangpa zong vantung mi, a khial vantung mi hi cih maw, tel ni maw. Tuna mei. Koi maw kam khat pak sala. Guai, ngaihsut hak lo lo dinga ken tuat hi ngei tuat hu maw. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong sim leu cin, Pasian in dawi mite a it hi cih mahmah om lo. Nihna a tua Lai Siangtho sung mah sim leu cin, Jesu in dawite tankhia dingin leitungah hong kum hi cih mahmah om lo pi. Tua hi taktakte pawl pen, Luseiten lungngaihna rengreng a om lo ve a cih dan hi lel ve. A ngaihsut a zong ngaihsut vet loh ding hi. Ci mai ing ei ken. Kician maw, a dongte zong tel pah ni maw. Khat leuleu ah, hun nunungah kamsang man le man lo bangci khentel theih ding. Lai Siangtho in, Lai Siangtho sim ding. Lai Siangtho in a gah in na en un ci. Ena, tu laitaka lawmte popular sak mahmah maw. Biakinn sungah Zion, biakinn pua tung inn tun takte Lion. Lion. Lion a khiatna bang humpi. Zion a khiatna bang kha sungah nopna maw. In tuate pawl zong ngaihsut kul ahi ve maw, kha man hiam man lo hiam. Biakinn sungah Zion, inn tun takte Lion. Tua khawng zong Kha Siangtho taktakte pen maw a tatna vuak kithei hi ei. Ken kamtuam pau bang ngah pak het lo. Ka ngah pak lohna pen kamtuam pau a ngahte biakinn sungah dededededededet cina ak tawh phun mahmah bangin ah. Hi mahmah lo, puak zaizai kei. Inn ah ka heh suak lua, kei ka luak suak. Tua hi tak ciang ken 97 kum dong kamtuam pau deih lo a siang a. A hiang bang le bang le thu khat panin hih kamtuam pau ngah a, a gamtatna in a cin lo te enin Kha Siangtho letsong ken ngah kei leng kei a sup hi ding kaih takte ci-in ken tuate tungah kinga nawn lo in ah, kei le kei in ah thu ka nget a leh Kalmel mual ah Kawlpi ah maw ka kah un ah ngah ing in ah hamphat lawh ing. Bangbang ahi zongin ah kha man lote le kha ci napi a ut banga a gamtate hangin tampi tak hi picin nang pen hong khak thei hi. Kidawm mahmah in ah, kidawm ci kei ni, picing in ah om hithiat leng, i gamtatna tawh lak leng mite mahmah phatuam zaw hi ci zong hong gen nuam ing. In a lamna a dianna a hoih lua hi. A hiang i lam i dian mah bangin i lungtang zong hoihsak leng hi lel mawk lo maw guai ci mah. Ken khat hong gen lai ning ei guai, hehpihna tawh, Kawl pau in ci se ni, Gideon missionary te ka gen zel mah bang un ah, ခရစ်ယာန်တွေကို မကြည့်နဲ့၊ ခရစ်တော်ကို ကြည့်ပါ maw. Tua ahih manin ah a tapidawte en kei ni in ah, a Jesu en ni maw. A Jesu nungzuite khial thei mah ding hi, a hiang a Jesu i zuihpa mah tawh tua en leng kikhial hak penpen hi ci maw. Ken ka behlap pak dia sia. Hih Korin masa 14 kim zong a kigen in cin, prophet a man ahi a le pen kitona tam lo. Mi tha hong pia ding, hong lungmuangsak ding maw. Na tua cih le tua ci ding ci patauhna tawh hong kihel lo ding maw. Tua khat zong thei giugiau leng. Gentehna in kei bang hi leh, nang Pasian na na sep loh, tua hanga na kalna hi, tua dan hong kicici thei e, tua pen man lo thei ding e maw. Pasian kiang pan hong pai leh ei sung pan zong peace om ding, hong kipatausak lo ding, hong linglawngsak lo ding, hong hehnem ding, tha hong pia ding. Ci zong behlap ning ei, lungdam ei. Poimawh. Hih thupi sang tawmcik khat genkhuan hong pia lai vo. Lai Siangtho lui a kamsang le Lai Siangtho thak a kamsang kibang lo hi cih mipi in i tel ding thupi. Lai Siangtho lui a kamsangte in ah lam a lak hi-in, Pasian kiang panin amah Lai Siangtho om nai lo ahih tak cianga amau genteng a Lai Siangtho dinga hong kiphah hi-in, Lai Siangtho lui sungah maw, kamsangte in pen tavuan lian mahmah nei hi. Kamsangte in biakna kumpite dongin makaih hi, Lai Siangtho lui ah. Lai Siangtho thak ciangin ah kamsangte tua zah thupi nawn lo. A siangin kuate thupi? Sawltakte. Sawltakte a thapia ding le a panpih dingin kamsangte kisam. Lai Siangtho thak ah. Lai Siangtho thak hi cih tuhun maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a lui le a thak a bukim a hong om khit tak ciangin ah, kamsangte koi munah, ahih kei leh thusuakte koi munah hong om ding hiam cih leh, tua Lai Siangtho sunga a om kammalte hong phawk kiksak ding. A kitelna kua? A behlap ding hi nawn lo. Amah Lai Siangtho Pasian kammal pen Piancil a lian 1 a neu 1 pan Mangmuhna a tawpna tungah kicing khin ta. In mihingte in i phawk loh a kisamte tulai khang kamsangte tungtawna Pasian in hong phawksak. A kitel hiam? Tua kamsangte Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak ah a luanzia kibang lo hi. A dinmun uh kibang lo hi. Tuhun ciangin sawltak za dinga Pasian in a koihte panmun lian i ci diam ah tavuan lian pen nei hi a, tuate a panpih tha a pia dingin kamsangte, ahih kei leh a kitangsamte, Lai Siangtho sunga a kimangngilh khate, a kiphawk kha lo a kisam mahmahte a phawksak leklek dingin kamsangte a ding hi. Lai Siangtho lui-ate tawh kibang lo hi. I zatkhelh gige pen Zomite lakah a kamsang a thusuak tengin a siate teng pen, na hi cih ding uh hi, na hi cih ding uh hi ci-in lamlak nuam zaw sop mawk hi tak cianga tua santakah na pawlkhat kibungbutun thei hi cih kei muhna hi ei. Cihnopna ah pastor te le kamsangte i cih tak ciangin, a taktakin tuhun tak ciangin thusuak cih zong a kisam ahih teh hangin maw, a huh ding ci mai ni maw. Siate ministry a huh ding, a panpih ding, a khauhsak ding hi zaw hi ve maw. The fivefold ministry kici in ah, tua sungah pen nam nga Pasian i nasepna sungah, pastor-te, tua khit tak ciangin ah sangsia Lai Siangtho hilhte maw, tua khit tak ciangin ah bangci miracle bawl thei maw, cina damsakte hi zongin, tua khit tak ciangin ah hiah, wisdom ci a maw, tua wisdom sungah zong word of knowledge ci a, Pasian i thusuak a neite le kamsang i cih tak ciangin ah tadih a pia khol ding maw, a theisak khol ding cihte, tuate a om hi lai in ah, en pen a vek a gawm mang in ah maw, pawlpi sung khawng a bangci ding hi a, kamsang man maw man lo. Ei lam bang suk zaw sem lai, a nauh song pawt ci lai zen hi ei guai, designer-te dan a nauh song pawt om hi a guai ci mawk in ah, kamsang nauh song pawt khawng omsak mawk hi ve maw. Tua ahih manin ah a lauhuai mahmah thu ahih manin, ko bang hi, bang hi a, leadership, Christian Leadership University ka sinna bang uh pen thu khat peuhpeuh Pasian kiang pan hi ci a, kamsanna thusuakna neih leh thum dong hamtang, mihing thum sitsak hamtang maw, na muan mahmah kha lamah, thum sitsak hamtang inla tuate na, aw, Pasian kiang pan hi mah in ci ei ci a, na thum uh a maw, test the spirit hong ci tangtang uh ei maw, spirit test ngiat ding, tua pen, kei tung bangah ci pak ni, thusuak hong tun tak ciang, ken zong thusuak khat ka neih tak ciang, aw, na na sit o, hih pen kei sungah tua danin hong suak in ah, Pasian liang hi lo ih tak ciangin maw taw, na na sit o ci tangtang e maw. Tua mah bangin ah, bang hi a, khat le khat zong ko tua bang dan a, tua lawm, tua bang ngah veng aw, ahih kei leh tua bang hi ve aw sia, nong sitsak dia ci a ko a bangci a kidong tangtang e, thum peuhmah in pel lo a maw, a kipsak mateng pen kigenkhia lo hi ci, tua pen ko sang banga ka sin ngiatna uh hi ei. A ban a pai ni le, tulai nupi pawlkhat, a dandan sim ning ei. Tulai nupi pawlkhat, pawlkhat. Pasian hong hopihna ci-in biakinn ah pulak den, ahi hang biakinn pua-ah mi gensia cih dan a gamtatna un zui lo bangci dan ahi hiam? Na at dan mah uh hi pah ei. A dongpa na, a dongpa, a dongnu na bangci at khin pah ei. A gamtatna un zui lo ci mawk ahih ciangah maw? Ahi na leh tua hi cia singkung a gah in kithei ci veng maw? Lai Siangtho in ah tua ahih manin ah a gah a kithei hi pah ahih manin ah biakinn sungah a pulak le a pualam ah a pulak a kibat kei le bel bangci a kung man lo zaw maw, a gah man lo zaw maw, khat zaw sangsang hi dei ve maw? Tua pen kei muhna hi. Hopihna nam thum om thei cin ciamteh unla, khat pen Pasian kiang pan hi, khat pen dawimangpa kiang pan hi, khat pen si le sa hi. Tua ahih manin hih hopihna nam thum lakah koi pen ahi hiam cih no le no in zong na sittel ding uh. Tua hi kei le sawi taimang ding na hi ve uh a. In a tawpna Lai Siangtho mah ci tinten leng kikhial hak pen, kikhial ngei lo pen. Amen. Pasian kammal ahih manin maw. Tua na thusuakte uh zong Lai Siangtho tawh direct in a kituak kei phial zongin a kisawi kaih thei ding bekin ah, a hem lam bekin Lai Siangtho tawh kituak hiam cih na sit leu cin, Lai Siangtho tawh a hem lam, a sawi lam bekin a kituah leh phadawm lai ding hi. Lai Siangtho tawh lungvuah a kituak kilkel lo zong thu tampi tak om hi. Gentehna in tu laitak bangin a siansuahna pawlkhat ah Lai Siangtho sungah a om khol hiau lo, ci tawh, aisan tawh, tampaya tawh, ngasa tawn nga a cihna mun mah. Piano na mai, na mai ne piano. A tuamtuam. Lai Siangtho tawh kituak lo himhim pen Pasian kiang pan hi thei lo. A kitelna guai. Tua hi takte aw na zak khempeuh uh, khatna Pasian kiang pan hi thei. Nihna dawimangpa kiang pan hi thei. Thumna no i ngaihsut si le sa pan zong hi thei man. Telsit mahmah un. Ciong vai khak nuam hi zaw hi ngei, lungdam ei. Amen. Tui nong koih theu deuh nungakte, khat ta khawng siate maw? Ya. A ban sim nei le. Om ei, om ei. Bang hang tuhun ciang biakinn kizahtak nawn lo hiam? Mi khempeuh a siang siang lo pulpit luah mang. A gennopna bel mi khempeuh pulpit tung kah ci dan hinteh, pulpit kizahtak nawn lo. Mi khempeuh pulpit tung kah cih tak ciangin ah bangci ding hia? Pulpit tung pen a siangthote bek kah ding cih danin zong bel bangci ding hia? En, thukhun a nei pawlkhat zong om ni, a nei lo zong om kha ni maw? Ahi zongin ah a siang, a siang lo cih zong kuate siang, kuate siang lo cih zong ei lampang panin ei mitin maw? Kina khat thei kei, bangci ding hia, kimu thei lian lo ahih manin ah, a siang lopi mah zong tavuan a neih mana a na kah zong om kha thei inteh maw? Tua khit tak ciangin ah, a siangte, a siang bekbek teng zong pulpit tungah kah cih bang zong bangci ding hia, om thei lo ci pak mai ni. Ahi zongin ah, a bangbang, a bangbang ahi zongin ah, kei ngaihsutna bangah pen, hih pulpit pen, a kuamah tek, a kuamah tek in ah, zahtak bawl ni in maw, deihtakin ah, thu ngetna tawh kisiansuah in ah, a diakdiak in ah, pulpit tung a luah ding peuhmah in ah maw, deihtakin ah, i kisiansuah ding, thupi mahmah ding hi. Tua bang dana a siang, a siang loin deihtakin pulpit a luah kei le zong, nakpi takin na lunghimawh lawk kei un, amah le Pasian kisai ding hi cih pen kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i cih pen kha hi hi cih mawk hi maw? Kha hi na kimu thei lo, kha hi mah banga bangci. Pasian Kha Siangtho taktak pen guai thei taktak leng maw? Mei tawh kibang hi ei. A kikang thei hi ei. A lauhuai mahmah maw? Lawngcuan tadaw mi hi mawk in maw? Tua khit tak ciang ka cihnopna a siang lopi a va kah phei leng pen bel kituak hi ei. Kituak mahmah veve hi ei. Tua ahih manin tua pen lau thei tek le hang maw? Lau thei tek zaw le hang. Tanglai bangbang ci, Pasian a mute a si leuleu hi ven. Tua ahih mana Pasian ka mu a ka nungta hi a cih ngeungeu late sung khawng bang a maw, tua Pasian mu in ka nungta hi. Tua khit takteh Mosi bangin zong bangci sawlbawk kuang mu in maw, tua amah pen bangci Topa na hopih, na khedap suahkhia in, na dinna mun siangtho hi ci mawk ahih tak ciang hih pulpit pen ei a dingin ah holy ground maw, a siangtho mahmah mun ahih manin ah a kah peuhpeuh in ah zahtak bawl in ah kisiansuah ni cih tua, kua bangci ding hia, bang hanga kizahtak lo hiam cih dotna i dawnna kong dawn theih ding a hang tel keng maw, a pulpit neite tawh kisai inteh, ahi zongin pulpit i zat dan ding pen bel deihtakin ah siangtho tak mah in pulpit zang dingte lauhuai lam tel in ah maw, hoihtakin kah le hang cih tua hong gen nuam ing ei. Tua siamanu gen mah bangin ah a kah ding a zang dingte kisita i ki-ap ding thupi in, tua teng siang in, tua teng siang lo kah kei le cih leuleu ding a thukhen ding ei hi lo zel hi aw guai. Tua zong i phawk ding thupi ci ni a ban. Lungdam ei. Pawlkhat bel kibang a dotna hi. Hopih i zaknate bang dan in khentel thei ding? Kha Siangtho in hopihna cih pen, dena na gen nam thum maw? Bangci dan in khentel thei ding cih khat hi. Lai Siangtho mah tawh ai diam? Lai Siangtho mah tawh hin ci. Bangci dana khentel thei ding cih tak ciangin ah, ei mahmah in zong, Topa aw, nang a takpi ahih leh hih sangin maw, ka tel zawk nadingin ah hopih in cin, thumvei bang a tawm pen ngak leng maw, thumvei bang a kibang na zak ahi zongin, ahih kei leh gen thei keng, kisinpiah thei kei ahi zongin, Topa a ahih leh ahih loh kitel ve aw. Hong kihopihna, ei a lel emotionally a maw taw, i heh man khawng a hong suak ahih kei leh i lawp luat man khawng a hong suak maw taw, tuate khawng leh maw taw, Topa a pen kibang het lo. Topa a pen i sung panin ah ei ahi het lo khat in ah hong hopih bel kitel ahi ve. Tua ahih manin bangci, mihingte zong sauveipi tak om khawmkhawm, om khawmkhawm le hang, tun gentehna in ah nupa khat bang pen phone a kiset tak ciang a, "Ei, hello, kei ka min tua hi ei," cih peuhmah kigen lo hang a, bang a, "Hello, bang vai om a?" kici ziau ei ve maw. Tua ahih manin ah Billy Graham in ah, Billy tanu in ah, 2000 kum a ko ka sang uh a buaih lakna hong pai in ah, a gen ka mangngilh theih loh pen bang hiam cih leh, ka pa inn ah a kihawh nop tak ciangin ah kongkhak dei thum om ci maw. Kongkhak dei thum om in ah, tua pen appointment la khinsa a, a kah, a paite a kihon dan leh, tua khit takteh kei ka pai tak ciang a hong kihon dan pen a tuam hi ci maw. Appointment tua la tangtangte pen koi pan na hiam, nai bangzah appointment ngah na hiam, kua na hiam ci-in ah, tua pen a na khat a tel tak uh ciang a, "Aw, hih appointment tawh kituak mah ei," cih tak ciang gate cingten hon hi ci. Ahi zong kei pen a tanu ka hih tak ciang a bangci, a gate cingten amah a mu hi tuan lo maw, a aw bek tawh a na khat uh ahi ve, a aw bek tawh a hon uh ahi ve maw. Tua pen kei va ding phei leng, bang ei a, amah tua bang dan a, a na khat tak ciang bang a, a hon tak ciang a, a dei thumna pen Billy Graham i direct tua a kizopna hi tuakin. Tua ka pa kiangah ka din phei tak ciangin, "It's me, Daddy," ci leng hong hon lel ci maw, hong hon ziau ci maw. Tua pen, "It's me," cih ziau hi in ah, a min gen kul lo e maw. A hang bang, a tanu ahih ciang a theih cih tak a thei maw. A aw a theih cih tak a thei manin ah, hih hopihna i cih pen tua zah dong a confuse na hih leh nang kizen ni nai lo hi teh cih gen nuam ing maw. Kitel, kizen ni mahmah, kitel mahmah leng pen Pasian aw le aw lo bel theih cih takin kithei ve aw. I buaibuaina pen tua pen bang hiam cih leh, en a aw za tum teng mel lo, a Pasian zen ni mel lo in aw za nuam pong i tak ciang a maw. Tua ahih manin ah, na zen ni mahmah lecin bel kuang hopih hiam cih bel tel ngiat ni teh. Hih ka pasal aw maw, ka pasal aw lo ci-in mi va dong den kei mawk leng bang lawh mawk ding maw taw. Tua hi ta i tak ciangin ah Pasian i tel mahmahna tungtawnin ah a hopihna kitel hi cih tua hong gen nuam ing ei. Koi maw tua. Khut beng phot ding. Khut beng phot ding. Tawm gen lai ding. Hehpihna tawh. Amah hih pen thupi ka sakna khat om hi. Bang hang hiam cih leh a lamdang khempeuh Pasian a hi lo hi cih hong gen nuam ing ei kuan. Ko pawl i pianthak tung lam 1976, 7, 8 cih lai pawl in ah, hih laitak ah ka pu Cin om in ah, Phaizah le Paletwa telephone ho a kiho thei hi. Lamdang mahmah hi. Ahi hang Pasian a hi tuak khol lo vai ve. Tua Phaizah ka pute khua panin ah ka pu note, ka nu note pawlkhat le midangte Paletwa dong a kheu tawh gospel pai in ah, a tunna uh Reverend Lam Cin Thang, tua laitakin ah Sia Lam Cin Thang thuk laite maw, a thetanpiah Sia SAT hi in, a tunna pa uh huan a be nang pen a zinte am lai teng lo ta leh bei ngiat lo. A lawh zahzah, a lawh khit phet a gah kik pahpah ci. Miracle na lamdang ahi aw. A iang a kikhon ung kante Pasian a hi khin lo. A kitelna guai. Miracle a lamdang khempeuh Pasian a hi zenzen lo. Dawimangpa'n zong Pasian kineih khem a na lamdang tampi tak a bawl thei hi. Tua ahih manin nambat khatna ah, kei bang kei nuntakna lian a pen bel Pasian hong hopihna koi pan tamzak pen ka hiam cih leh Lai Siangtho pan tamzak pen. Lai Siangtho simsim un aw. Lai Siangtho pen a thu Logos kici in, tua Lai Siangtho a thu a om mah Kha Siangtho in hong tuisuaksak hun khat om in ah, tua pen sikhup in ah, sikhup a mat lek dan a tua Lai Siangtho khempeuh zong tha kingah loin, tua Lai Siangtho sung pan a nang a dingte pen bel sikhup in sikhup a mat dan a tua Lai Siangtho sungah kammalte na awm sung maw, na gilpi maw, na koi laitak maw khat a tha ngah lua kisa, hong zen ngeingei zezen in a nuai gito, kui phei le lo. A ni a kha na gelh nop le gelh lo, kei bang ka Lai Siangtho siangtho lo vai ve. Ken kui zia zuak e. Hinah tua pen kikhial ngei lo penpen hi. A thumna ah, dena siamah nu nong gen mah bangin ah, kha tawh hong kihopih hi na cih vua Lai Siangtho ahi lo kha i hopihna na hi pan uh maw, na gilpi pan un maw khatin na zak vua leh, ama na hi tam cih nih maw thum maw a tawm pen sitsak un. Tua hileh kikhial lo hamtang hi. Tua a a man taktak ahih leh la Lai Siangtho tektek a tot loh hangin Pasian aw zong hi thei lua hi. A kitelna guai. Hinah tua Pasian aw takpi ahih nak leh pai ding hi, let ding hi, sep ding hi, san ding hi cih kei kong hanthot nopna le lam kong lah nopna hi. Lungdam hi. Kei kong hong sawmna pa ka phawk pak maw? Piancil lian 3 sungah Adam-te in apple hong nek khit ciangin ah Pasian kheging za in lau ci. Pasian kheging na leng thei uh ei ve. Adam in. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kilawmtat leh siate cih mah bangin ah ama awging pen thei ding hi hang cih mah tawh. Tua hong gen nuam ing, tua khit teh ko Brisbane ah popular mahmah pen ko khiang bang ci diak leng, Lai Siangtho bekbek i sim leh mi gensiat nading, mi kap nading kithei ci. Thu la ngen, thu bekbek ngen leng la thusuak bekbek kingah ci. Tua ahih manin a nih ah thu la ngen ding, Lai Siangtho le sim le Kha Siangtho in tha tampi guan ding hi ci hong behlap nuam ing ei. Ye, lungdam ei. Hih bel dena tawh kibang pian in ah, kamsang man le man lo bangci leng kikhen thei ding. Kheng ni mah tawh hih bel kibang mah tawh. A kibang, a kidawng khen in tuat mai ni. Hi leuleu pen worship khawng ciang mei a ki-off pen bangci-in na ngaihsun uh hi a? Zong a popular mahmah kha di. Worship makai pan dawng hen aw. Hi mai. Kei bel theologian hi ing maw, a siang in, amah worship leader hi in ah. Dawng deuh sia. In na khat peuhpeuh bang ci dia, spotlight ci kici mete hi, i paipaina khawng kap cih dan khawng. Tua dante pen amau i a dih ka a ngimna pen a focus ding deih e maw. A focus ding a i deih mana hi in ah, tua pan i worship khat veivei khawng i hak teltal ciang zong bangci i kim le pa mu leng zong maw, i lungsim hong la zo lo thei e. Tua hanga pawlkhat in zong mialsak ci mai ni maw, i lungsim Pasian tawh i kizopna, i kim i pam hanga a nawngkai na teng a dal theih ding le cia tawm a kimialsak hi ci hong gen nuam ing. In ah a zenzen in tua meivak le meitang tawh i buai le bel hak, buaina haksa mahmah in teh, ka cih ciang Pasian focus lo e. Hih biakinn sung i omdan zia, a mei khawng tawh tua i sei unsa lai le bel, dahhuai mahmah lai sa pong ing. Tua ciang nunglam zaw online ah a thang mahmah ci ziau mai ni maw. In khuavak tate hi in ah, khuavak sungah kiom nuam cin, tuate bel kandah khat cin in, khuavak tate hih ciangin ah zan i lup ciang zong khuamial mah kilum i tawldam nop cih khawng mate. Tua dan khat khawng zong om ahih ciang hih ei i focus theih nang le Pasian i lungsim a za a za hong lut theih nang a tua a ngimna hi lel maw. Yin ci muh cih bang hi lo, tua tawh kitot nang zong hi peuhmah lo mate. Tua hong gen nuam ngei, lungdam. Amen. Siamah nu le siapa zong dawnsak o, tua bel. Thugen khawng ciang bel tangsak sise leng dop maw. In siate khawng in hi ci le lem nawn lo ta e. Wai ken kei ngaihsutna den de siamah nu gen hen la. A zing ahi zongin, a vak ahi zongin zat siam ding thupi sa ing. Ngin, mipi lamteng zing bibekin a pulpit tungteng vak cih tuan mawk zong a khua zing pian leh a zung saih thei deuh ding i hih leh a pulpit tungah ten a zung saih nadingin amau a zong zing pian mai hen la. Kibang leh. Tua khit tak ciangin ah ka telsiam mahmahna khat a bel kei mahmah zong limtaka Pasian thu ka lungngaih ciang, thu ka nget ciang ka mei khawng tang lela dah hen la, min zong mu lela dah hen la, kei guak a mial lua la hi lo, ka Lai Siangtho bu tawh a tang lo veva ahi lo khatah tu hithiat leng tua bel ka a zung khauh penpen Pasian ka lungngaihna maw. Tua ahih manin mialsak ni a cite zong ken telsiam ing, telsiam peuhmah in zong sang thei ing. In a mialsak le zong zat siam ni in Topa tawh kinaina hi hen la, a tansak le zong Topa tawh kinaina hi hen la, tuate pulpit tung le pulpit nuai i veka Pasian a zung a pia nuam ih takte a mial le i vekin mial vetin, a vak le lah vak vet le a hoih tam cih maw, kei a worship makai ngei hi kengin. Ahi zong thununung penpen a kong gen nop ka lungsima om khatin bel, hihte pawl pen karaoke pana hong pai zong hi thei. Hi, a ci tawntung hi keng ei, hi thei. In ko pawl pianthak tung lamin i Tedim gamah thu kingen ngen, thu kingen ngen in zingsang lam kuan takte, tua auhlendat mite maw, meisote sumit inah kirivai ci-in tua paninah khata khawng zong piang thei. Inah khuazing sung pen i zat siam mahmah ding thupi inteh. Na zinsak uh le zong maw, zang siam ni in siangtho ni a khuazing ah zong ci hi mai ei, kei gen nop bel maw. In khuavak le bel kisiang zaw deuh hamtang e maw. Siamah nun bang ci ngaihsut. Ka ko teng zaw a kikum man hi lo ka hi uh maw. Thusuak in la na ciamteh sam kei un la maw. Hih bel kei personal a ka ngaihsutna maw. Ka ngaihsutna hi inah, hih dante pawl pen music khawng bangbang ahi zong, a music ahi phial zong inah leitung copy kei leng cih nambat khatna ut ing. Bang hang hiam cih leh leitung in a biak a tuam hi in maw. Pasian taten i biak pen a nungta Pasian ahih maninah. Tua ciang tenin sia a kikap bel hi tuan khisa mangin sia Khai Sian inah i khuavak tate bang hi a zan cianginah khuamial mah a lum hang ci sam inah. Ei biakinn a a ihmu dinga pai la hi lo a mataw, i vekpi mah in mataw, khuavak ta mah in om leng kei bang hoih sa ing hi. Lungdam ei. Kei muhna ang gen pongpong leng maw. Siamah nu zong a kap hi sam keng inah. A diakin kei amau i view ka muhna a nin bel poisa keng maw. Hih mei khawng hih lam a tansak deuh peh amau live stream tawh pai ciangah hih a suak pen kimu zaw deuh ding cih khawng a focus na i tam cih zong om sa hi. Gentehna bang a light bang pen hong tuam le hih i PowerPoint khawng pen tang le pen kimu khol nawn lo. Tua zong pa inteh, tua khat pen a mangta i copy hi mawk inah, en tua i a deihna lian ei miten tel lo hi tam, khat zong hi tam. Bang hang hiam cih leh background khawng zong kang zeizai le i PowerPoint pen kitel mel nawn lo e. Tua ciah tua hang khawng hi tam ci inah, hi thei hi le bel, a live stream khawng khah lo hi le bel tang zihziah pah le hoih lele maw. In hih camera khawng tawh live khawng tawh i paisak le bel a hoih pen dinga a suah ding hoih sang. Tuni bang i man kizaih bang pen bel hi lemlam kei e. I mei hoih lo hang hiam bel thei lo. In tua khat pen ei miten khat inah upgrade thei lo hiam khat bel thei lo in ah, i siate cih pen a hoih pen hi maw. Ahi hangin ah live i khah ding le i khah sung bel a hoih thei pen in cameraman ten bawl le bel hoih sa hi. Lungdam ei. A ban ah pai ni maw. Khristian khangnote lawm i ngaih ciang bangci om ding, gamta ding i hi hiam? Amau a dan a ka sim hi. Bangci i pumpi siangtho takin kem thei ding? Bangci i pumpi siangtho takin kem thei ding? Topa kammal in ah Late Lai Siangtho sungah khangno khat in a lampi bangci bangin siangtho takin kem thei ding ahi hiam? Only by the word of God. Amen. Topa kammal bek tawh a lampi a nuntakna siangthosak thei ding ci. Efesa Lai Siangtho sungah mawhna bawl nang a hun le a mun na kipia kei un ci. Nungak tangval na hih manun, kingai na hih manun, khuazing sungah om unla, na kingaih zo a sawt pian bang hileh gamdai ah om leucin 95% pen khelh ding lampi a tawn hi ta hi uh teh. Tua ahih manin ken den a kong tom gen pen na ngaihsun leucin tampi tak ka khitnopna hi in, kingai un, khuavak sungah kingai un kong ci. A khuavak taktak sung mah zong kingai pah lel un. Khazih i khuavak sungah zong kingai un. Khazih khuavak sungah mawhnopna lungsim om lo ding hi. Khazih khuavak sungah mawhnopna om ta leh mawh ngam lo ding hi uh teh. A kitelna guai. Tua ahih manin mawh lo siangtho taka na kiten manun na khantawn uh ki-it kingaihna zong kip ding a. Tua pen a bonus. Brisbane a bonus minthang ahih teh. A bonus a letsong hi pah lian hi e. Tuna nupa tam simsim leitungah a kicimtak hi cihte pen a kiten ma vua, a ut a dah vua a om kholte pen a kiten uh ciangun ki-it kingaihnate nosuak thei nawn lo. A ngei hi to lel ta. A kitheih ngei uh hi lelin tua pen kha thu zong hi, Lai Siangtho zong hi, taksa thu zong hi. Tua ahih manin khangno kong it nungak tangval laite aw, Topa hong gawmte tawh kingai un, ki-it un, ahi hang khuavak sungah na kingai un. Mawhna bawl nang a hun le a mun na kipia peuhmah kei un. Kei zong si le sa tawh a nungta hi. Nang zong si le sa tawh a nungta hi teh. Khangno sisan hat hi lai teh. Na kingaihpih nu, na kingaihpih pa hi lai-in, khuazing sungah no guak a dai-in om leucin la, a kingai khin na hi uh leh 90% khelhnopna lungsim nai bangzah khit ciang hiam khat in a hong lut ding hi. Tua ahih manin khuavak a kingai ta peuh un. Na kikholhna uh zong khuavak ta hen. Na lampaina uh zong khuavak ta lel hen. Khuavak sung bek hi hen. Na kiten uh ciangun zong Khazih khuavak sungah kiteng un. Na khantawn uh nupa thupha ngah ding hi uh teh. Bonus. Tua kei gen nop hi, tua teng hi pakin ci. Hoih lel maw. Pawlpi sungah bylaw zat luat ding pen hoih maw hoih lo? Sia pawlkhat in bylaw pen kisam lo ci. Pawlkhat in lah bylaw bekbek paulap. Tua pen bangci le hoih pen ding maw, ding hiam? Siate in hong huh un. Ci ngen ngut zizen in a. Huh theihna pi a om tam ka lawmte gel in thei keng in a, kei bang, sun a ka thugenna dan in a, penglam hakkol puak dan a puak loh ding thupi ve aw. Bylaw i cih pen eite hong khih hong gak leh hong hencip ding hi lo in a, i siat loh nading a dai hong kai ding ahi. Amen. Hawkguam khat ah a tuk ding pen dai a kikaih manin tuk lo hi. Dai sungah huang a kibawl manin ah, dai kim ah huang a kikaih manin ah, bawng le sial kelte tute in ah a lut nop hang hong lut thei lo hi. Bylaw i cih tua dan hi in, a sunga teng suakta hi. Aina, a sunga mim le tangte hoihtakin kikem hi. A sunga an le tuite kikem hi. Gan in a suksiat loh nadingin bylaw a kimkot ah, sikling dai bylaw, kham lamah sikling dai bylaw, tua pen danin ngaihsun leu cin tua a kikai hi in ah, bylaw cih pen, bylaw khempeuh a sia hi lo. Bylaw bekbek kicih leh lah kha nasepna le khantoh nading zong tampi tak khaktan thei leuleu. Tua ahih manin ah zat siam ding thupi. Sia hong tun loh nadinga a khak bylaw hi henla, i tuk loh nadinga hong kem bylaw hi henla, i khantoh nading hong khaktan bylaw hi kei ta hen. Ci a kitelna guai. Neih loh ding hi kei, zat loh ding hi kei, neih ding hi, a hoih dinga neih dingin, a khantoh nadinga zat siam ding. Cih ciang daninah, kei bang. Lungdam ei. A tawpna pen hih bangah hong sim mai ho. Ho, ken zong sim thei ding ka maw. A kaih, cia. A kikhaihna in, inn pan biakpiakna maw, biakinn sungah biakpiakna. Bangci le inn sung nuam ding, cih thudotna nih om in. A cinopna bel kei upmawh inah, inn sungah Zion, Lion. Biakinn a Zion te mah a gen nuam hi inteh. In bangci le inn sung nuam ding cih tawh kisai inah. Hih a masa bel i gensa ci lel ni maw. In hehpihna tawh guai aw. Lam mah ni, diang mah ni. A hiang i lam i dian mah ban i gamtatna tawh zong lak leng. Tua hileh na khempeuh bangmahmah phun ding zong om kei ve aw, ci ngaungau leng. Na gamtatna uh tawh na lakkhia leu cin. Na upna uh gamtatna tawh i lakkhiat tak ciangah Pasian minthang ngai ahi ve. Tua bangci leng inn sung nuam ding cih bel. Inn sung tentan hong kahkah leu cin nuam ding. No hong kah mel lo na uh ciang vua maw. Kidawn ziau tawh haksa peuhmah hi ei. Ko ka nupa vua hih tentan ka piak uh te ni thum bang a tawm pen a pia hin. Mailam ah na lunggulh taktak vua le thu na ngen unla, ko zong thu na ngen nung in. A khuan no la ngam ding nupa kop a. Ko ka hih vang lak uh ciang vua maw. Nupa kop a kahsak photin nupa kop a a zak ding uh pawlkhat om. Tuate numei teng hi lamah, pasal teng hi lamah. Tua ciang khat veivei pasal teng ken genpih, numei teng siamah nun genpih. Khat veivei numei teng ken genpih, pasal teng siamah nun genpih. Bang hang? Pasal ten kong gen khit ngam lo uh thu tampi tak om. Numei ten nong gen khit ngam lo uh thu tampi tak om in. Tua gel hi cia, i kibel heisak zelzel kul. Tua paninah ko bang seminar ka pai vang lak uh ciang vua. Tua bangah hih to inah a ni thumna khit tak ciangin ki-itna khawng zong gen kikin nupa zong tukhawmsak hilhial in kong ong ngai ing cih khawng ahi zong kigensak in tua paninah letsong khawng kilei simsak inah a ut vua le zong thungetna tawh letthat kik mai e. Letthat kik ka cih takteh letthatna letmat a pia kik hi lo maw? Hoih tak. Kha sung letthat. Kha sung letthatna limtaka khut zong kilensak in thu ngen ngeu in tua tawh Kha Siangtho in maw? Siate aw, tentan nong piak mau le nong piak khit uh kilamdang ung a ci teci panna tampi tak om hi guai. In tutung bang nupi teng bek hong kah in papi teng hong kah lo na uh ciang vua. Siamah nu tentante zong langbai ahi ve. In na nih vua na zak kop ding uh thupi. Mailam a tua dan zenzen ahih leh kum khat sungin ni thum ahi zongin maw, Sani le Nipi tawh gawm ni li ni nga cih bang a khuan no vong la ngam dingin, kha li kha nga kha guk bang cu tena en gelkhol dingin, nupa kop zong ZCC biakinn i zat le zong hi henla, pai ding zong haksa ahih manin Brisbane sungah om a ut teng khempeuh bang kiciam dingin, nupa kop 50 bang na phak vua le pen paitak mahmah ding ko va dinga zong. Ci dan khat in a ngaihsun ni in, in lai ci ni maw a ban pen. Aw. Aw. Kikhawm khol lo, biakinn a pai khol lo a, inn ah en thu ngenngen leng cih pen Hebru Lai Siangtho sungah mi siangthote tawh kikhopkhop ding na hahkat in ci-in, na pianthak taktak le mi siangthote tawh kikhopkhop ding hahkat ding thupi. Nang kikhop manin taya, sorry, sermon pia na hih loh hangin khat in zong tha ngah hi. Na kikhop loh manin, nang kikhop loh manin ah pawlkhat in zong tha nem hi. Tua ahih manin ah kikhop, a kha mite kikhawm nuam zaw ve aw guai. A kikha mi sak teng hi ve a kikhop a thatah. Ei Zomite pen upna tawh kalsuan ding hi napi in upmawhna tawh kalsuan in, kha mi mahmah ding hi napi in a kikha mi sak hi na, tua hi i poina maw? Peuh ci lawmlawm leng. Lungdam ei, khut beng na tawh mawng ni siate. Tua teng hi pawte a ban bel siapa homework ci ding maw, ama thu hi ei. Online pan, online panin denin hong dawk in ah. I a lai sai. Hi lam a nak dawk lua in. Tuiphum Johan pen Elijah ahi hiam? Ahih kei leh Elijah pen Tuiphum Johan in hong piang kik ahi hiam? Sia Khai Sian a dawng lo dingin kiging khin. Aw, denin mu khin kai ciang Lai Siangtho na zong khin ing in a maw. In Luka sungah a genna vantungmi genna a pen Luka a lian 1 a neu 17 hong sim ziau ning ei. Amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah hong mapai ding hi. Pate le tate kilemsak kikin mihonte lungsim banga neih nadingun thumang lo mite lungsim heisak dinga Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkhol ding hi a ci hi. Elijah bangin ci hi, hi lian a maw. A hiang Elijah taktak lo tawh kibang. A hiang Mate a lian 17 a neu 10na sungah melki lamdana, melki khelna mualah a tuahsuk khit uh ciang a nungzuite tungah Topa Jesu gen ngiat khatah. Tua ciangin nungzuite in Jesu kiangah bang hangin thukham hilh siate in Elijah hong pai masa ding hi ci uh ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in na khempeuh a bawlkhol dingin Elijah hong pai masa takpi hi ci maw. Tua ciang ahi zongin note kiangah kong gen in ah Elijah hong pai khin napi-in mite in amah thei lo uh ahih manin a ut ut un bawl uh hi ci. Tua mah bangin mihing tapa in zong bawlsiatna thuak ding hi ci-in a dawng hi. Tua ciangin Tuiphumpa Johan thu a gen ahih lamtak nungzuite in a theih uh hi ci. A kitel dia. Tua Topa Jesu kammal maw, hong pai khin, mite in thudon lo a ut ut in bawl. Topa Jesu mai-ah hong pai masa ding ci. Ina pawlkhat in nung zong Sia Kham Khual tawh ka kigen mah khat uh hi inah, tua khat zong upna nih ka maw, ka inah a khat in pen hileh Johan pen Elijah hong pai kik, pawlkhat in sungsuak a ci zong om maw. Hong pai kik hi, bang hang cih leh Topa Jesu pen tel mahmah, thei mahmah napi inah, tua a theih mahmah Elijah kha a om sung teng pen Topa Jesu tel mahmah, leitung mawhna puakhia ding hi ci-a pulak ziahziah. A hiangin a haksatna thuak ciang tua kha paikhia ahih manin Topa Jesu tel lo a nungzuite kiangah nang pen hong pai ding Messiah mah na hiam ci-a dongsak zel ci e maw. Tua sungah zong bangci dah ken zong bel khentat thei ken, tua Lai Siangtho sungah siate in hong khentat henla, tua Lai Siangtho sungah Luka sungah pen Elijah bang ding ci. A hiang Jesu in pen hong pai khin hi ci. In ken zong bel tua kan ka phisin nang thei nawn keng. Elijah kha cihna hi maw? Elijah kha i cih tak ciang a Elijah hi lo maw? Elijah bang a maw? Bangci ding ia, Lai Siangtho Thak sungah amah prophet om nawn lo e. Prophet om nawn lo inah, ahi zong Lai Siangtho Lui sungah a nunung penpen Malakhi a lian 4 sung om lehang Topa ni hong tun ma in maw? Tua Elijah bang maw? Elijah tawh kibang. Pasian inah kamsang khat maw hong puak kik ding a cih pen Johan na na hi ei ve maw? Tua Johan na na hi inah i telkhialh loh dingah Elijah le Elijah kha kibang lo hi maw? Tua manin ah tu laitakah aw kha sathau nilh nang pia in cih khawngah kidawh ding, kidawh ding i cihcihte zong tua kha a Pasian Kha Siangtho maw? Tua khit takte impartation kici ei ve Mangpau ah maw? Impartation cih inah tua kha bangci ding ia, Pasian i zatna kha pen anointing maw, ahih kei leh impartation kici inah tua sathau nilhna. Elijah kamsangpa, kei muhna maw, Elijah kamsangpa i sathau nilhna pen Johan tungah om hi. Tua bang dan mah a tanglai a Elijah khauh paitaka Pasian i zat mah bangin Lai Siangtho Thak a dinga maw, kamsang nunung penpen Elijah, bangci a kamsang Johan pen kamsang nunung penpen kici maw, Jesu hong pai ma kamsang nunung penpen, Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak a kawm maw, a kawm kamsang nunung penpen, tua ahih manin a lian mahmah hi a kici hi inah Elijah kha hi ci-in tel leng a ciang pen tam maw cih tua kei ngaihsutna hi, kei muhna hi maw. Hello. A vangliatna lampangah Elijah bangin ah vanglian hi cihna hi in, a Elijah sunglut cih bel kei bang sang thei keng. Lai Siangtho sungah sunglut cih bang kigen ngei kei, kei muhna ciangah maw. Hi inah Elijah pen Johan, Tuiphumpa Johan sungah a sunglut hi lo in ah Elijah i vangliatna mah banga Tuiphumpa Johan sungah om cihna in kei bang sang zaw ing, no i sanzia tek hi in cin. A nihna ah tua Tuiphumpa Johan pen mihing numei sunga piang lakah a lian penpen ahi cin amah vangliatna lam a gen hi. Nasepna lam zong a gen hi lo maw, cih hi. Tua khit takteh hih teng pen Topa Jesu hong pai nading, a cin nading, a fulfill nadingah amau kamsangte na genkholhsa a tangtunna hi cih tua teng tawh tomkim in ah ken hong khup nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei le guai. Khut beng nei le.